Jesus sa'e kuda burru ida hodi tama ba Jerusalém, ne'e hatudu hahalok haraik an, hodi harahun tiha hahalok loko an, foti an, no hahalok ambisaun sira. Amu vigáriu iha Igreja Estasaun Misionáriu Sagrada Coração de Jesus Fahi nian, Padre Aníbal da Costa Miranda liuhusi ninia omilia iha misa Domingu Ramus foin lalais ne'e. Iha omilia padre selebrante ne'e hateten, maski hasoru susar no terus, maibé Jesus nafatin obedese no halo tuir Aman Maromak nia hakarak. Burru nia hakarak atu ema hotu merese moris, rohan-laek husi dívida tomak ne'ebé mate hotu. Jesus Kristu ne'e sa'e kuda burru, bilán no lelek, hodi tama ba Jerusalém, hakarak harahun tiha no hamate tiha ita-nia loko an sira, ita-nia foti an sira, ita ambisi, ita hakarak ida ba, ema sira ba, tenke sa'e kuda ne'ebé aman, kuda forte, hatudu katak nia, sa'e kuda burru bilán boot ne'e, hatudu katak nia mak ida de'it, lalu ita husi. Jesus Kristu hakarak hanoin ita katak, ho obediénsia de'it mak ita bele manán iha loron ikus. Jesus Kristu be sa'e kuda burru bilán boot ne'e, signifika nia hotu halo tuir nafatin Maromak nia hakarak. Maski hasoru terus no susar boot, maibé nia nafatin la'o tuir Maromak nia ukun-fuan sira to'o Roma. I to'o mate iha krús. Jesus Kristu hakarak hanoin ita katak, ha'u bele hasoru susar no terus oin, maibé nia Maromak nia hakarak ha'u sei la tau kotuk. Ha'u hakarak ita tau. Terus, mate iha krús, ne'e la impede ha'u atu obedese Maromak nia ukun-fuan. Nu'udar iha loron, iha livru Salmu dehan katak, Na'i, ha'u mai atu halo tuir ita-nia hakarak. Ida-ne'e mak importante iha vida Kristu. Jesus iha moris tomak ne'e, só hatene mak ida-ne'e, haraik an hodi halo tuir de'it to'o Roma. To'o sanan ba mate iha krús, ida-ne'e mak Kristu nia identidade. Nia obedese ba Maromak hodi fó moris no salva ema tomak, ida-ne'e mak nia misaun. Ne'e Jesus Kristu be simu terus, todan to'o mate iha krús ne'e, hakarak hanoin ita katak, obedese, halo tuir Maromak nia hakarak. Ita labele sai bos ba ita-nia an, labele atu ema ita manda ita-nia an. Hodi dehan, laiha ida mak atu mai manda ha'u, no ukun fali ha'u. Ita labele dehan, ha'u ne'e ukun rasik an. Se ha'u ne'e ita uluk, ita nunka boi, ita haree ba. Ita moris, para laiha ida atu ukun ita, ita obedese ba ida ukun ita, ne'e hatudu katak ita moris sala. Tanba sá, ida-ne'e la tuir ukun-fuan Maromak nian. Se karik hanoin hanesan ne'e iha ita-nia fuan, entaun Maromak sei la horik ita. Maromak la horik ita. Jesus Kristu nia hakarak hanoin ita kona-ba dalan haraik an nian. Hodi moris tuir ukun-fuan sira to'o Roma. Ema moris komunidade, ema la manda nia, ema la ukun nia. Atu se la ukun nia, nia pode ukun Maromak. Entaun nia respeitu ba sira, nia importante tebes, tanba nia virtude ne'ebé loos. Jesus Kristu hatudu ezemplu di'ak kona-ba oinsá ita haraik an hodi moris tuir to'o mate ikus iha krús. Jesus Kristu nia orasaun iha to'os beibeik ne'e, dehan ne'e, ida-ne'e, Aman, Ita hakarak karik, hadook tiha karik husi ha'u, maibé labele halo tuir ha'u-nia hakarak, halo tuir Ita-nia hakarak. Nune'e amu vigáriu ne'e husu ba sarani sira, wainhira hakarak sai ema ne'ebé di'ak no susesu, tenke hatene haraik an no obedese. Maromak nia hakarak, atu ita salva. Sehingga ema nian, dalam obedese, mak, sei lori ita ba hetan salvasaun, maski todan, maski susar, maibé Maromak hili dalan ne'e, atu ita hotu bele Maromak, Deus nia Deus, nia mate iha krús. Entaun maluk sira, se hakarak atu sai ema ne'ebé di'ak no susesu iha futuru, haraik an hodi halo tuir. Buka soe ba dook ita-nia hanoin, no ita hakarak sé ne'ebé mak bele halo ita dook husi Maromak. Liafuan obedese ne'e fasil atu temi iha ibun, maibé susar atu implementa tanba ita-nia hanoin no hakarak sira mak ukun hela ita. Família sira barak soe malu, tanba la buka ukun-fuan Maromak nian. Hanoin malu oin, lakleur soe malu ba. Tanba saida akontese buat ne'e, tanba la obedese ba ukun-fuan Maromak nian. Ita hakarak rezultadu. Hanoin malu to'o mate, Maromak nian. Família sira la besi, ne'e la adora Maromak, ne'e kontra Maromak ukun-fuan sira. Ba joven sira ne'ebé komprende di'ak liafuan ida obediénsia ne'e, bá haree no aprende husi vida polísia militár sira. Bá tama forsa, bá tama iha ne'ebá, buat importante mak obedese, obedese, obedese. La iha buat seluk iha ne'ebá. Se bá tama forsa, ó la obedese, ó sai seluk, loro la manas, ó fila seluk. Tanba ne'e importante obedese. Hakru'uk fali boot, Ó bele mós obedese, obedese. Buat ida obedese ne'e, númeru 1, iha forsa sira nia moris. Sé mak obedese, ó fila seluk. Ó la bá la'o seluk. Tanba obedese importante. Portantu, iha misa Domingu Ramus ne'e hetan partisipasaun másimu husi sarani Estasaun Santo Pascalis Ailalek, Santo Agostinho Bubususu, Santo António de Pádua Waruqueo, São João Paulo II Ailabu, no sarani Estasaun Nossa Senhora de Fátima Hahineria. Husi munisípiu Manufahi, Luis Casimiro, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.